O ystyried y math o ddadleuon dyn ni'n clywed yn cael ei mynegu gan rai o aelodau'r Blaid Geidwadol heddi, gallu tybio bod ceidwadaeth yn ideoleg sydd bob amser wedi pwysleisio rhinweddau'r farchnad rydd a'r angen i'r wladwriaeth sefyll yn ôl cymaint â phosib o'r economi. Ond dyw pethau ddim wastad wedi bod fel hyn. Yn wir, dim ond gyda datblygiad y dde newydd yn ystod y 1970au, ydyn ni'n gweld y farn yn datblygu ymhlith meddylwyr ceidwadol, y dylid gwthio'r wladwriaeth yn ôl ac eisiau cyfyngu cymaint â phosib ar ymyrraeth y wladwriaeth yn y farchnad rydd a menter preifat. Yn ystod y degawdau cyn hynny, fe welon ni y sawl oedd yn arddel y ffrwd mwy traddodiadol o geidwadaeth, yn arddel dadleuon pur wahanol ynglyn â sut y dyle'r wladwriaeth ymwneud â'r economi. Un o nodweddion amlycaf y ffrwd traddodiadol hon ar geidwadaeth yw'r gred y dylid ymwneud â gwahanol gwestiynau gwleidyddol mewn modd pragmataidd. Hynny yw, y dylid mynd ati gyflwyno diwygiadau cymdeithasol ac economaidd mewn ffordd graddol, gofalus, yn ôl pa bynnag opsiwn sy'n ymddangos yn briodol ac yn amserol ar y pryd. O ystyried hyn, oedd ceidwadwyr traddodiadol canol yr 20fed ganrif, enghraifft yr athronydd Saesneg Michael Oakeshott a hefyd gwleidyddion Saesnig fel Harold Macmillan ac R.A. Butler, yn amheus iawn o'r dodleuon eideolegol oedd yn cael ei arddel gan sosialwyr, oedd yn mynnu mai dim ond trwy ddefnyddio rheolaeth y wladwriaeth a gwladoli diwydiannau y gellid sicrhau economi ffyniannus. Ond ar yr un pryd, fe fuodd i'r garfan draddodiadol ma o wleidyddion y meddylwyr fynegu cryn amheuon pam ddechreuodd rhai ar y spectrwm gwleidyddol ddadle bod llawyrch economaidd yn ddibynnol ar y wladwriaeth o ran egwyddor yn camu nôl cymaint â phosib. Hynny yw fod ni'n cyfyngu ar ymyrraeth y wladwriaeth yn y wladwriaeth fel mater o egwyddor. Yn hyb meddylwyr fel Oakeshott, oedd y dadleuon aden dde newydd yma yn rhai oedd yn meddu ar yr un gwendidau a rhai oedd yn cael ei arddel gan sosialwyr. Wrth gwrs, oedd oblygiadau ymarferol y dadleuon hyn yn wahanol iawn, ond i Oakeshott a gwleidyddion fel Macmillan, ond nhw'n dod o'r un lle eideolegol ac yn meddu felly ar yr un gwendidau eideolegol. I'r garfan yma o wleidyddion a meddylwyr ceidwadol mwy traddodiadol, yr hyn oedd angen wneud oedd gwynebu problemau cymdeithasol ac economaidd mewn modd pragmataidd a ffafrio beth bynnag oedd i'w weld yn gweithio ar y pryd. Yn y Deyrnas Unedig, y pragmatiaeth yma oedd yn gyfrifol am pam bod llywodraethau ceidwadol y 1960au a'r 1970au heb fynd ati geisio dadwneud y diwygiadau cymdeithasol ac economaidd mawr a gyflwynwyd gan Llywodraeth Llafur 1945. Mesurau oedd yn cynnwys sefydlu'r gwasanaeth iechyd a gwladoli diwydiannau mawr fegys glo, dir a hearn. Yn ystod y degawdau oedd yn dilyn, oedd y diwygiadau yma gan y Blaid Lafur i'w gweld yn rhai oedd yn gweithio'n ddigon ymarferol, ac felly y farn bragmataidd ymhlith llywodraethau ceidwadol nath ddilyn oedd na ddylid dadwneud y diwygiadau hynny. Oedd y pragmatiaeth yn dod i'r amlwg. Fodd bynnag erbyn heddiw, mae'r farn gyffredinol ymysg ceidwadwyr ynglyn â sut dylid ymdrin ar economi wedi newid. Yn sgil yr anewstairau economaidd mawr a gododd yn ystod y 1970au, fe nath dadleuon y dde newydd ennill tir, ac yn sgil hynny fe welon ni newid yn y math o raglenni polisi oedd yn cael ei harddel gan bleidiau ceidwadol. Nid yn unig fan hyn yn y Deyrnas Unedig, ond hefyd mewn llefydd fel yr Unol Daleithiau, ble dyn ni'n gweld y blaid weriniaethol hefyd yn rhoi mwy o bwyslais ar angen i dynnu'r wladwriaeth yn ôl o'r economi. Oedd y rhaglenni polisi yma yn rhai oedd yn mynd ati o ran egwyddor i geisio torri nôl ar lefelau gwariant cyhoeddus a cheisio torri nôl ar faint a dylanwad y wladwriaeth, enghraifft trwy breifateiddio diwydiannau, i trosglwyddo nhw o reolaeth y wladwriaeth i reolaeth y sector breifat. A dyma'r math o ddadleuon dyn ni wedi cael ei gweld yn cael ei arddel gan y mwyafrif o geidwadwyr, fan hyn yn y Deyrnas Unedig ond hefyd ar draws Gogledd America, ers y 1970au. Fodd bynnag, mae'n bwysig cofio mai nid dyma fu'r farn o hyd ymhlith ceidwadwyr, a bod amryw o geidwadwyr hefyd heddiw yn parhau i arddel y safbwynt mwy traddodiadol.